Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr bir käämil insan. Bu Gagauziyanın aktivisti, parayurist, Kongaz küüyündän Nikolay Besarab. Zaman hayır olsun sizä, Nikolay, hem dä çok saa olun, ani bakmadınız kendi zaametinizä, geldiniz büün Kongaz küüyündän katılmaa deyni bizim kolvermemizä, çünkü var ne annadalım büün bizim siiredicilerä, bizim yaşayannara hem dä musaafirlerä. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani çaardınız. Saa olun, siz taa bir şey söleyecäm, ani buldunuz vakıt da geldiniz, büün katılêrsınız bizim yayınımıza. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Nikolay, nicä bileriz, siz şindän sora 5 yıldan zeedä nicä çalışêrsınız parayurist. Bu diil küçük zaman bu bölüm için. Söleseniz, ne kadar insana yardımcı oldunuz bu vakıdın içindä hem ne soy soruşlarlan, problemalarlan taa sık danışêrlar sizä yaşayannar? Уже geçti 5 yıldan zeedä, nicä bän çekettim işlemää da isteerim sölemää, çeketmää bundan, ani açan bän çekettim, ilk aazdan zordu bulmaa o insanı, angısına lääzımdı yardım. Onnar taa bilmärdilär, kimä yaklaşmaa, kimä danışmaa, nesoy bu işlär olêr. Ama yıl-yıldan bizim zanaatımız için işidiler, ne çoyu işidiler, neçin bir kişiyä yardım ettin, o sölemiş öbürünä, ani te yardımcı oldunuz. Da büünkü günä dä ilk aylar bän aarardım, açan çekettim işlemää, olsun o 15 kişi bütün ayda. Büün isteerim sölemää, bu 2026-cı yılda bendä gündä beş-altı kişi olêr. Ani onnara lääzım benim yardımım. Beş-altı kişi, bän istedim üürenmää, Nikolay, onnar sade Kongazdan mı ya dolay küülerdän dä mi? Bän işleerim Kongazda, ama var kolay danışsın bütün gosudarstvomuzdan. Hepsicii var, bän, kimär ket olêr konsultaţiya internettan, kimär ket verer telefon nomerimi, Kişinövdan da var nicä zvonit etsinnär, Drokeyadan da, başka erlerdän dä, bän herbirinä lääzım yardımcı olayım. Ya bän yardım edämäzsäm, bän lääzım söleyim nicä parayurist, kimä o var nicä danışsın, ani onun voprosu çözük olsun. Ani geeri kimseyi urmêêrsınız. Da. Ama te bu 5 yılın içindä, ondan kaarä en çok, elbetki, nicä annaşıldı, siz yardımcı olêrsınız Kongaz küüyün yaşayannarına. Ama taa angı küülerdän insannar danıştılar yardım için, hem dä yardımcı oldunuz mu onnara? Bitkiyädän mi etiştiniz, söleyecez, problemanın çözülmesinä? Bizim zanaat çekiler bundan, ani biz çekettirdiynän bir iş, biz onu yok nicä bırayalım yarım. Biz çekettirdiynän o insan geler bana, o neetlän, ani o inanêr bana, ani bän çözecäm onun sorumunu. O için savaşêrız yapmaa hepsicini, ani kalsın insan bütün ürektän, ani onun ne lääzımlı ona, o, biz yardım edelim. Te ne kadar vakıt gider çözmää deyni bir soruşu, bir problema? Elbetki, o da baalı problemaylan. Ama orta ne kadar vakıt harcêêrsınız? Var ölä zamannar, açan вообще biz işleeriz, kimä lääzım advokat, vereriz onnara. Ama var ölä momentlär, soţial voproslar, var başka voproslar, kimä lääzım, допустим, трудовой kodeks, naşey, onnara beki hepsinä diil lääzım advokat, ama kimär ket olêr ölä, ani bir o sordu bir soruş. Bir soruş, da bän suda etişmedän var nicä yardımcı olayım ona. Ani gittim ondan o organa, bu organa, annattım ona, nesoy yapmaa o işi, bu işi, yardım ettim yapmaa bir zayavleniye çeketmedän. Da pek çok zaman olêr, ani lääzım olmêêr da etişmää sudlara. İnsan kalêr, onun sorumu etişer son bitkiyä ii uurdan. Bän kendimä ölä bir zanaat ayırdım, ani bän her gün üürenerim. Neçin kanonnar her gün diişiler, zakonnar her gün diişiler, no bän lääzım onu bileyim, neredä aaramaa, neredä bulmaa, nasıl çözmää. Aldın problemayı, sän bilersin senin çeketmesi, naşı, ne var, hem dä sän lääzım yapasın bir цепочка, ne, naşı, ne uurda sän lääzım işlärsin, ani sendä olsun bir ii rezultat bitkidä. Ani ne gider neyin ardına. Da, da, da. Parayurist yardımcı olêr insannara hak uurunda, o doorudêr insanı, deyecez, lääzımsaydılar dokumentlär çözmää deyni nesoysa problemaları. Nikolay, söleseniz, uyêr mı insannara hazırlamaktan sora lääzımnı dokumentleri çözmää bitkiyädän soruşları? Bän sizä... Barabar sizinnän, elbetki. Bän sizä isteerim sölemää, ani büünkü gündä nicä biz parayuristlär, nicä advokatlar, nicä başka strukturalar, biz savaşêrız insanın soruşunu çözmää. Neçin zerä bizim ölä zanaat hem dä advokatlar da ona, если insana bu iş parasız, isteerim bunu da sölemää. Если biz te insana görä vereriz parasız yuridik yardımını, gosudarstvo bizim, o insana, angısında çıkêr onun az kazanması 5500-dän taa aşaa, o gosudarstvomuz bizim yapêr kontrakt advokatlarlan, da gosudarstvo öder advokatlara. Diil insan kendi ödesin cebindän, ama gosudarstvo ölä, deyecez ki, düşüner insan için, ani o öder o advokata. O üzerä, o biz bileräk, ani o advokat yapêr kontrakt her yıl gosudarstvoylan, ani yardım edecek insannara. O da savaşêr ii uurda çözmää insanın soruşlarını, ani onda da olsun продление контракта. Elbetki, saklanmayacez, may alis küülerdä insannarda para var, nasıl sölemää, az ya da hiç yok para, çünkü insan tutêr evdä kuş, hayvan, çalışêrlar kırda, savaşêrlar kendi topracıını işlemää, büütmää, orada bakmaa deyni ayleyi, terbiä etmää uşaklarını, üüretmää ileri dooru. Onuştan da onnar danışêrlar sizä taa zeedä, çünkü bilerlär, ani bu iş olacek sizin tarafınızdan parasız. Nesoy en büük yannışlıkları yapêrlar insannar kanonun tarafından, söleseniz, te bu 5 yılın içindä ne gözlettiniz? Bän gözlettim, bän çekedecäm bundan, ani kimär sıra insan geler bana sormaa, kanon tarafından ne var nicä yapmaa, çeketmää, angı uurdan nasıl çözmää onun voprosunu. Ama söleyecez bölä doorudan, ani insan kimär kerä isteer işitmää da diil nasıl dooru kanondan, ama isteer bän söleyim, ani te sän dooruysun te bu iştä. Ama herkerä ölä olmêêr, neçin zerä lääzım olêr kimär kerä sölemää, ani te burada, te bunu sän yapêrsın, ama te bunu sän diil dooru yaptın. O işindä sän etiştin buraya. Biz, как parayurist, biz lääzım bunu söleyelim, ani insan bilsin, ne uura o etişecek bitkidä, o dooru gitmärse kanona görä. Ani çeketmesindän taa lääzım söleyäsin insana. Da, da. Ama diil soracam. Da. Elbetki, nesoy çıkışlar olaceklar onun problemasının çözülmesindä, ölä mi? Da. Ne onu bekleer? Biz nicä parayurist çeketmedän toplêêrız hepsi dokumenti, alêrız benefiţiar. Geler bizä, o yok nicä gitsin dooru advokata. O, bän sizä söleyecäm, te büün nasıl oldu. Bu sabaa bana zvonit eder adam da söleer, te bana lääzım parayurist yardımcısı, bana lääzım advokat bir proţestä. Bän zvonit ettim Kişinöva, bütün logikayı söleyecäm sizä. Bän zvonit ettim Kişinöva, verdilär sizin territorial ofisi Kauldan. Neredä biz işleeriz, neredä bizim territorial ofis. Kaulda da dedilär, ani yardım edeceklär, ama lääzım çeketmää sizdän, erindän, Kongazdan. O için açan insan geler, biz toplêêrız lääzımnı dokumentleri, bän yardım edeyim hepsi zayavleniyaları, hepsicini yapmaa. Da ona görä biz gideriz ötää dooru. İsteerim sölemää, ani büünkü gündä nasıl bän esap aldım, var определённый grafik hepsindä saat 8-dän 5-ädän, nasıl işleer saat 8-dän 7-yädän, Bendä o grafik olêr kimär kerä te saat 8-dän 11-ädän dä. Var kimär kerä olêr taa az, taa nesä. Neçin zerä isteerim bunu da annasınız, ani bana kimär kerä yaklaşêr o insan, ani zor gezer, ya başka o hastalık durumunda olêr. Da bän onu kabletmeerim hepsini kabinettä, к примеру, nesä. Ama olêr ölä, ani taa sıkça bän giderim ona evä. Neçin olêr ölä, neçin bän звонить ederlär, bendä bu vopros nesoy var, bän kıyılışmêêrım gitmää primariyaya, ya kimsey dä işitsin benim nestäm. Yakışêr biz nesoy da başka erdä buluşalım. Bän te nicä parayurist, bu taraftan var nicä söleyim sizä, ani bizdä var ölä bir prinţip, ani ne dä biz yapêrız benefiţiarlan, o 100% garantirovanno, biz koyduk buna podpis, ani kalêr bizim ikimizin aramızda. Kalêr bizim ikimizin aramızda. То есть, açan insan bana danışacek bir soruşlan, o garantirovanno biler, lääzım annasın bunu. Ani sabaa üürenmeyecek komşular da, kimsey dä, ani onda bu vopros açıldı. Ani iki kişinin arasında kalêr da bu saklı. Da. Da. İş ölä deyecez, nicä gagauzlarda var bu laf. Ama, Nikolay, söleseniz, bu 5 yılın süresindä oldular mı ölä olaylar, açan insannar danışêrlar sizä yardım için, yazêrlar danışmaklarını, ama bitkiyädän gitmeerlär, nesoy sebep için? Olêr hertürlü, neçin olêr, neçin olêr ölä momentlär, açan insan lääzım ona yuridik voprosu, yardımcı olmaa, ama olêr ölä, ani insan kimär kerä geç danışêr, açan onda uje olêr prigovor suda. A biz bileriz, ani açan sendä geldi prigovor suda, reşeniye suda, deyecez bölä, sän lääzım 15 günün arasında veräsin onu, 2 afta. Sän lääzım onu veräsin na obžalovanie. Sän onu vermäzsän, bizim gosudarstvomuz sayêr, ani sän kayıl oldun senin te bu kararınnan. Senin kararınnan. Da kimär kerä olêr ölä insan, ani pek isteersin yardım etmää, yakışêr da, var neylän dä yardım etmää. Ama olêr ölä, ani etiştirämeerlär sroklara görä. Bekim insan bilmezliä görä bölä kendisini kullanêr, ani bekim bilmeerlär, ani 2 aftanın süresindä ona var nasıl ileri dooru yazsınnar danışmaklarını, aalaşsınnar deyecez dava instanţiyalarına. Var ölä dä, var ölä voproslar da söleyecez. Bu voprosa, ani çoyu insan bilmeer kendi kanonu, ne ona lääzım, ne yakışêr ona bizim gosudarstvomuz yardım etsin. O üzerä bän söleyecäm bunu da. Ani kendimä görä yaptım bir kriteriya. Ani 6 ayın süresindä, ne kadar biz işleeriz, te aldık yılı, 6 ay. 6 ayın içindä bän yapêrım bir analiz, angı soruşlarlan bana taa çok yaklaştılar. Sora, 6 aydan sora bän savaşêrım, допустим, o по вопросу наследства alacez. Bän 6 ayın süresindä uje savaşêrım bulmaa başka speţialistleri, angısına zanaatlanêr pak voproslarlan nasledstva, notarius mu olsun, ya advokat mı, ya kimsey, hepsi te bu speţialistlär. Da bän te o 6 ayın süresindä toplêêrım, annaşêrım onnarlan. Da biz yapêrız seminar. Var ne zaman yapêrız seminar onnarlan barabar. Ani insan yakışsın kendi soruşunnan gitmää, kabletsin kendinä bir karar, nesoy var nicä çözsün o bu soruşunu. Bravo, ani siz barabar toplanêrsınız. Bu çok eder, çünkü var kolayınız biri-biriniznän lafedäsiniz, göräsiniz biri-birinizi, gözlerinizä biri-birinizä bakasınız. Çünkü telefonda o bir, ama açan insan buluşêr bir-birä, o zaman, söleyecäm, ani birazcık başka türlü geçer proţes, elbetki. Ama söleseniz te siz kendiniz, parayuristlär, sizin bölümünüzdä ne soy zorluklarlan karşı gelersiniz? Olêr mı ölä, ani siz dä karşı gelersiniz ne soy soruşlarlan? Olêr ölä. Bilmeerim, bu Bu daje demeyecäm, ani nestä slabost, ama bän kendimä deyni kablettim bir karar. Benim kimi herkez, ne diil ama olsun, canım acıêr insana. Bilerim, ani geçti onun sroku, görerim, ani yok nasıl da yardım etmää, ya ştrafı mı, ne, nasıl da, всё-таки düşecek ona ödemää, ya başka voproslarda, te o birazcık er, sora raat brakmêêr. Raat brakmêêr. Sora var ölä voproslar, taa ani hepsicii, herbir, deyecez, государственный strukturalar, hepsicii annêêr, kim o parayurist. Annêêr, biler, ani onnarlan bizimnän barabar lääzımdı işlemää. Zerä bizdä dä var dogovorlar hepsicii. Ama gidärsin bir organizaţiya, angısı iş uurunda, ne angısı işleer, sän ona ilkin lääzım üüredä, ani nestä, annadasın, kim o parayurist, neredä, nasıl, o da düşüner, yakışêr mı sana inanmaa, ya düşüner, kim o parayurist, bän hiç yoktur işittiim dä onu. Bu vopros taa var, ani bizä insan taa bilmeer, kimä danışmaa, hem dä ne voproslarlan. Te ne kadar lääzım büünkü günnär sizin zanaatınız, parayurist deyecez? Deyecez, ani bizim zanaatımız pek lääzım. Neçin zerä hem dä her yıldan o büüyer. Neçin zerä bän sizä söleyecäm, ani diil saklıdan, ani git-gidä bizim insanda olêr taa az para, возможность. Biz, parayuristlär, yakışêr yapalım onnara hep o işi, ne lääzım da onnar ödesin, deyecäm bölä, ne lääzım da onnar ödesin, ne lääzım da onnar ödesin para. Если onnar geçer bizim kriteriyalardan, то есть 500-dän taa az çıkêr bir kişiyä ayledän, то biz onnara yapêrız hepsini parasız. O üzerä insan da lääzım annasın, ani bizä yakışêr danışmaa, ani herbir işi bu yaşamakta yok nicä satın almaa. Prosto kimär kerä sän lääzım biläsin, ne zaman angı kapuyu açmaa. Te o da var. Dooru sölediniz, Nikolay, te siz nicä parayurist, angısının, söleyecez, omuzlarının ardında bir büük zaman, 5 yıl, bu bölümdän nicä taa söledim, bu diil küçük zaman. Söleseniz, ne soy diişilmekleri büünkü günnär lääzım bilsinnär insannar kanon tarafından? Kanon tarafından ne bän bitkidä esap aldım, te şindi çeketmedä insannar çok, çok dolaşêrlar наследство tarafında, именно оформление наследства. Zerä oldu изменение, oldu diişilmeklär 2026-cı yılda. Da insannar уже giderlär bu diişilmeklär için, hepsinin için çeketmedän lääzım gitsinnär, üürensinnär notariusta, ya nestä, ani çeketmää genä te bu proţesi yapmaa, doorudan olsun. Neçin siz taa ileri sordunuz, nesoy zorluklarlan insannar karşı geler. Bän söleyecäm bunu da. İnsan bizim kimär kerä sanêr, ani o çok biler. Da, ama sanêr, bän kendim dä ölä sanêrım. Bän demeyecäm, ani bän bir ayırı. Da bän kimär kerä insan görerim bunu, ani insan savaşêr yapmaa çok, yapmış da çok. Ama bän bitkidä görerim, ani o bişey yapmamış. O üzerä lääzım bilmää, ani herbir işi çözmää deyni, sän, taa bir kerä söleyecäm, sän lääzım biläsin, bir zaman dooru bir soruşu sordun ona, senin bütün dä voprosun çözülecek, hem dä vakıtça da taa hızlı bu iş olacek. Ne lääzım yapsın insan, eer onun hakları, deyecez, bakılmadıysalar? Nedän lääzım çeketsin? İlk adımnar nesoy lääzım olsunnar? Если onnarın hakları bakılmadı, bän sizä isteerim sölemää, ani büün hem kolay uurdan çekecez, söleyecez, ani var biz parayuristlär, erindeki speţialistlär, angısınnar biz var nicä verelim ilki yuridik pomoşi, var nicä savaşalım çözmää bu soruşu. Сотрудничать ederiz hepsi organizaţiyalarlan. Ama eer biz çözämeersek, biz vereriz advokat insana. Nesoy O ancak kabletsin bu yardımı именно profesional advokat uurundan. İnsan danışêr bizä, para yuristlara, isteersiniz, bän isteerim büün, ölä kolaylıım var, var nicä brakayım nomer telefonayı da. Ani insan olduunnan zorlukla danışsın. İnsan danışêr bizä, o var nicä zvonit etsin, var nicä gelsin. Biz üüreneriz, ne durumda onun soruşu. Sora yazêrız заявление Национальный совет по юридической помощи. O bizdä büün bulunêr kaulda. Bizä первоначально lääzım состав семьи. Spravka. Справка о составе семьи. Копия паспорта lääzım olêr. Hem dä nestä, var mı senin erin, angısını sän işleersin, toprak. Toprak. Her varsaydı o topraan, alêrsın da onu işlärsä ya lider lääzımsa da alêrsın para uurundan, ne kadar o lider verer sana. O bizä lääzım, o государство verdi bizä bir kanon gibi, ani biz ayıralım ne kadar biz koyêrız onu baza da государство görer ne uurdan senin dohodların. Sän çıkêrsın 5500 mü, osa sän çıkêrsın 3 mü, osa sän çıkêrsın 16 mı? Ona görä dä var bir kriteriya, ani düşerim sa advokat, osa düşmeerim. Sora bän nicä kablederim bu lääzımlı dokumentleri, bän onu yollêêrım kaula. Da açan bakêrlar, geçer, taa isteerim sölemää, ani insan заполнять eder deklaraţiyayı под собственную ответственность. Açan bu dokumentleri hepsicii bakılêrlar, olêr решение, verilerim sana advokat, osa verilmeerim. Da bu iştän sora biz verileriz уже полностью advokatlara, da advokatlar savaşêrlar getirmää işi bitkiyädän. Neçin bän söleyecäm, taa bir büük bir plüs var bunda, ani bizim bu strukturayı hepsiciini bakêr государство uurundan, государство yapêr kontrakt advokatlarlan. Da если, söleyecez, bän büün bir primer gibi, если bän alacam o kişiyi işä, если государство yapêr onunnan kontrakt, o bakêr, o nicä işleer dä. Если sän işlämeyecän nicä lääzım, если sän başlayacan taratmaa çok delayı, sän bizä diil lääzımsın. Da o advokat da düşüner, bän prost işläseydim, beni almayaceklar ötää dooru işä. Поэтому bu da var bir büük plüs bizdä. Çok saa olun, biraz derindän, Nikolay, annadêrsınız, ama yaklaştık ölä bir soruşa, angısına, sanêrım, cuvabını bekleerlär çoyu bizim Gagauziyanın, Moldova devletin yaşayannarı. Bu ne soy korumaa kendini hırsızlardan? Siz, nicä para yurist, ne soy nasaat vereceniz büünkü günnär? Bän sizä isteerim sölemää, ani ilk aazdan var te şindi. Dün dä bana insan yaklaştı. Onnar nicä zvonit eder, te taa çok olêr bu momentlär, ani insana zvonit ederlär. İnsannar taa çoyu büük yaştan, onnar annayamêêr hem dä onnarı pek kolay inandırmaa kendinä. Deer, bana zvonit ettilär, ya çevir kartoçkanın o tarafını, ya çevir kartoçkanın bu tarafını, ya ver bana te bu nomeri. Bän isteerim sölemää sizä, ani bir dä organizaţiya, bir şeyä diil lääzım vermää telefon aşırı bir dä dannıy. Bu hem büük naşı sizi koruyacek. Her o organizaţiya lääzımsaydınız siz, her o organizaţiya ofiţial urovendä işlärsä dä, o sizä verer ofiţialnıy zapros, ani siz gelärsiniz, getirärsiniz te bu, te bu, te bu dokumentleri. Başka türlü birinä vermeyin kendi dannılarınızı, zerä kimär kerä olêr ölä, ani bän bilmärdim, ani diil lääzım vermää, bän ona inandım, ama uje oldu ölä, ani ya paranı çıkarmışlar, ya bir başka momentlara iliştirmişlär. Nikolay, te bu 5 yılın içindä ne soy olay en pek kaldı sizin aklınızda? Deyecez, çözärkän mi problemı ya da çözüncä problemı? Oldu, oldu ölä çok momentlär, no bän bir kendimä esap aldım, bir moment tuttum aklımda, ani geldi bizä bir insan, bejenets Ukrainadan. Da bän onu annadım. Biz, insan geldiynän bana, bendä var bir привычка deyecez. Tabiat. Tabiat. Bän insanı oturdêrım, tak. Bän para yurist, bän yakışêr yapayım te bunu, te bunu, te bunu. Vereyim sizä advokat, vereyim sizä первичный юридический консультация, yardım edeyim sizä заполнение документов, звонить edeyim o organizaţiya, bu organizaţiya, ani çözmää sizin soruşu. Da açan annadêrım insana bunu hepsicini, söleerim. Söleerim, ani bu hepsicii benim tarafımdan, hepsicii parasız. İnsan bana deer, bän annadım, ani bu iş hepsicii parasız. Ama bitkidä ne çıkacek bana o? Neyä çıkacek? Bän annadım, ani o parasız. Ama bitkidä neyä çıkacek? Bän bunu isteerim sölemää o üzerä, ani insan büün sınaşmadı, ani nasılsaydı yakışêr yapmaa parasız. O için isteerim buna vermää genä büük upor. Ani sizä deyni o parasızsaydı, taa bir kerä söleyecäm. Bizim devletimiz düşüner sizin için, da o yardım eder sizä. Bu bir yardım, ama o düşünmeyin, ani o parasız. Söleseniz, Nikolay, kaç yaşta insannar taa sık danışêrlar? Genç, orta ya da büük yaşta? Alacez büünkü gündä, kısaca, ölä bir söleyecäm, var bir statistika, ani büünkü gündä yaklaşêr bizä taa çok ihtär insannar, ya kolaylıksız insannar. Neçin zerä bu pek çoyuna, nestä bu, çekerlär 47-nci hem bir statya, o gider пассивная электоральная коррупция. Da insan bilmeer nasıl yapmaa, neredä danışmaa, o geler bizä. Pensiyaları küçük. Pensiyaları küçük. Da insan geler bizä, bän isteerim sölemää bundan, ani hiç korkmayın danışmaa. Neçin zerä büünkü gündä biz yardım edecez sizä hepsicinizä. Kim o geçecek bizim kriteriyalara görä. Da назначаться olêr advokat, da işlener bu momentlarlan. O için isteerim sölemää, ani büün, к сожалению, ölä bir moment, ani ihtär insannara taa zor oldu. Onnara taa çok etişmeer pensiya. Kimär kerä onnar yaklaşêrlar voproslan, ani nestä, nesoy indeksaţiya pensiya yapmaa, ya nesoy geçirmää nasledstvoyu, o için ihtär insannar hem kolaylıksız insannar, onnar bizdä durêrlar ilk, nestä, ilk sırada. İsteerim sölemää bunu da taa, ani если инвалид, kolaylıksız первый группа, второй, onnar bizdä geçerlär пак по предоставлению, nestä, pension удостоверениесинä görä, onnar geçmeer deklaraţiya, bu 500, onnar nestä, onnara biz yardımcı lääzım olalım. Sora kimdä var te bu zeetlemäk aylelerdä. Onnar da geçer ölä упрощённый formada. Поэтому insana ne lääzım bilmää, ani insan saltem lääzım vakıdında danışsın. Biz kendi tarafından yardımcı olacez herzaman. Bän kendi uurumdan isteerim sölemää, ani bän herzaman düşünerim. Ani bän te büünkü işleerim bu uurda, bän isteerim yapmaa ölä, nicä isteerim görmää, ani yapêrlar bana. Ölä. Da işleerim saltem bundan. Neticedä büün var, bän, допустим, alacez te bu alimentlär tarafından. К примеру, bir, ani bir örnek gibi olsun. Bän o insana, ani yardım ettim, o islää. O, alacez bir insan tarafından. O adama görä, o adam, ani lääzım ödesin o parayı. Ona görä, ani bän diil islää adam, neticedä sıkıştırdım kendi tarafımdan zakonu bakmaa. O için bän herzaman sabaalän uyandım, çıkêrım işä. Bendä var bir kriteriya, bän dua ederim Allaha. Dua ettiynän Allaha, sän lääzım yaparsın ölä, ani burada seni annayaceklar mı, annamayaceklar mı, biz bileriz, ani gelecek bir vakıt, açan biz lääzım olacek Allahın önünä çıkalım. Te ozaman te lääzım biz düşünelim, naşı biz yaptık bu yaşamakta. Siz istediniz sölemää, ani en büük davacı bu dünnedä bu Allah. Da. Elbetki, benim kollegam İvan Çakusta gösterer, bizim programamız şindi yaklaştı sonuna. İstärdim, Nikolay, siz büün söleyäsiniz kendi telefonunuzun nomerasını insannara, çünkü taa ileri sölediniz, ani herbir insan, kimä lääzım, deyecez, yardım, var nasıl danışsın Nikolay Basaraba. Şindicik o söleyecek, ne onun telefonun nomerası, ama ilk lääzım onnarda olsun pasportun kopiyası, bu lääzım olsun aylä spravkası, kaç kişi sizin aylenizdä, hem dä toprak için dokument. Buyurunuz, Nikolay, söleyiniz kendi telefonun nomerasını. 0685 47 853. Bän isteerim Danışınız Nikolay Basaraba, Kongaz küüyündän, telefon nomerasında 0685 47 853. Da o, kanuna görä, savaşacek sizä yardım etmää. Nicä o bu programada söledi, ani bir dä kişiyi geeri urmêêr. Herbir insan yaşarsa da, çalışarsa da kanuna görä, o diil lääzım korksun bişeydän hem dä kimseydän. Te bölä laflarlan isteerim başarmaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını, saygılı siiredicilär. Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri. Büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, bu parayurist Kongaz küüyündän Nikolay Basarab. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Koruyunuz kendinizi hem kendi aylenizi.